Еицырдыруа арратә командаҟаҵаҩ, Аԥсны аибашьра ианалага раԥхьатәи амшқәа рзы ахатә гәаԥхарала аибашьра иааз Сулҭан Сасналиев иԥсҭазаара даналҵ ашьҭахь Гәдоуҭа ақалақь имҩадуқәа руакы ихьӡ ахҵан. Абыржәы ижәбо амҩа убасҟак аҭагылазаашьа уадаҩын, амашьына дуқәа рылагьы анысра цәгьан, амшцәгьақәа рышьҭахь аӡы рацәа аҭатәон, ажрақәа даара иахьырацәахаз иахҟьаны. Ара инхои ауаажәлар рхаҭарнакцәеи аиҳабыра рахь изныкымкәа аҳәара ҟарҵахьан амҩа иагу иабзоу аҟаҵаразы. Уажәы амҩа еиҳарак иахьабалак икаҭран ықәырҭәоуп. Агәрагарагьы ыҟоуп иаарласны амшын аҟәара аҟынӡа ари амҩа наӡап ҳәа. Абри амҩа зыхьӡ ахоу Сулҭан Сасналиев дзусҭоу ҳәа зегьы иаҳдыруеит. Аибашьроума, даҽакоума, даҽакоума, илшарақәа рацәан. Абри пату ақәҵаны, еилкааны, иахьа аҟаҵара згәаԥхаз абзиара рықәзаат, иҭабуп ҳәа раҳҳәоит, ихьӡ камшәаат. Аҵыхәтәаны иазгәаҭатәуп амҩа аремонт зегьы шымҩаԥысуа ареспубликатә биуџьет ахарџьала. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.